Braziliaan. Vinicius. De beslissing. 4-2 voor Real Madrid. Tijd terug. Klein beetje ruimte voor Lamine Yamal om op avontuur te gaan. Yamal! Ja, daar zijn ze weer. Zo zitten wij naar een halve finale te kijken, of niet? Lamine Yamal. 100ste wedstrijd voor Barcelona. Lafel, poate tot right goal! Formidabil! Pune mingea în vic! Flitsende start van Inter. Met nog een keer Dumfries. En daar de voorzet richting Thuram! Ho-ho! 30 seconden en een wereldgoal van Marcus Thuram. Et for Real Madrid at spille sig igennem her måske. En mulighed til 2-0, den kommer der også. Naturligvis Kylian Mbappé, som vi lige har siddet og talt om. Men det er altså også forholdsvis nemt på det her niveau, når de spiller med så meget plads imellem begge spillere Manchester